Keppni. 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 Flugvöllur. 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 Pita. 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 Rólegur. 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 Vegna. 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 Vinna. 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 Skýrsla. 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 Stutt. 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 Lest. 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 Þungur. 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 Keppni. Keppni. Flugvöllur. Flugvöllur. Bíta. Bíta. Rólegur. Rólegur. Vegna. Vegna. Vinna. Vinna. Skýrsla. Skýrsla. Stutt. Stutt. Lest. Lest. Þungur. Þungur. Norður. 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 Styttu. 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 Þunglyndi. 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 Byrja. Byrja. Byrja.
Byrja. Almennt. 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 Leikhús. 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 Hrópa. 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 Sími. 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 Leiðari. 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 Fallara. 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 Norður. Norður. Styttu. Styttu. Þunglyndi. Þunglyndi. Byrja. Byrja. Almennt. Almennt. Leikhús. Leikhús. Hrópa. Hrópa. Sími. Sími. Leiðari. Leiðari. Fallara. Fallara. Dýfa. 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 Ríkisborgari. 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 Svan. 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 Flugvél. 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 Reiðufé. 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 Heiðarlegur. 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 Íta. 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 Mistakast. Mistakast.
Mistakast. Mistakast. Síðan. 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 Stela. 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 Diva. Diva. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Svan. Svan. Flugvél. Flugvél. Reiðufé. Reiðufé. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Íta. Íta. Mistakast. Mistakast. Síðan. Síðan. Stela. Stela. Varla. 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 Öld. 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 Jarða. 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 Þakka. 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 Höfuðborg. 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 Sigra. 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 Tilraun. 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 Meðan. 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 Hækka. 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 Skoðun. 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 Varla. Varla. Öld. Öld. Jarða.
Jarða. Þakka. Þakka. Höfuðborg. Höfuðborg. Sigra. Sigra. Tilraun. Tilraun. Meðan. Meðan. Hækka. Hækka. Skoðun. Skoðun. Meiða. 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 Hefðbundin. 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 Blása. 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 Tækni. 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 Röð. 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 Grár. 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 Stöng. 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 Hringrás. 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 Gras. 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 Búast. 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 Meiða. Meiða. Hefðbundin. Hefðbundin. Blása. Blása. Tækni. Tækni. Röð. Röð. Grár. Grár. Stöng. Stöng. Hringrás. Hringrás. Gras. Gras. Búast. Búast.
Spilla. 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 Tungumál. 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 Bakari. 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 Myndarlegur. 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 Matræði. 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 Samúð. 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 Slys. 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 Haf. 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 Klassískur. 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 Þótt. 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 Spilla. Spilla. Tungumál. Tungumál. Bakari. Bakari. Myndarlegur. Myndarlegur. Matræði. Matræði. Samúð. Samúð. Slys. Slys. Haf. Haf. Klassískur. Klassískur. Þótt. Þótt. Heil. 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 Vængur. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Framkvæma. Framkvæma. Framkvæma.
Framkvæma. Vekkur. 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 Byrðast. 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 Enda. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Mynd. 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 Heil. Heil. Vængur. Vængur. Fyrir utan. Fyrir utan. Framkvæma. Framkvæma. Vekkur. Vekkur. Byrðast. Byrðast. Enda. Enda. Átta sig á. Átta sig á. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Mynd. Mynd. Skyndilega. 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 Jarðskjálfti. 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 Milljónir. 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 Borð. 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 Fangelsi. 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 Neita. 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 Clear. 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 Fair life. Fair life.
Fjarlægð. Fjarlægð. Framtíð. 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 Undra. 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 Skyndilega. Skyndilega. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Milljónir. Milljónir. Borð. Borð. Fangelsi. Fangelsi. Neita. Neita. Gler. Gler. Fjarlægð. Fjarlægð. Framtíð. Framtíð. Undra. Undra. Armur. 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 Vista. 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 Langt. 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 Bjarla. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Álfur. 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 Svipað. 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 Breiður. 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 Trúa. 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 Gráðugur. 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 Armur. Armur. Vista. Vista. Langt.
Látt. Bjarla. Bjarla. Halda áfram. Halda áfram. Álfur. Álfur. Svipað. Svipað. Breiður. Breiður. Trúa. Trúa. Gráðugur. Gráðugur. Þjófur. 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 Samskipti. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Manna. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Gera. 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 Þakk. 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 Hoppa. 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 Brut. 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 Fota. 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 Þjófur. Þjófur. Samskipti. Samskipti. Í staðinn. Í staðinn. Manna. Manna. Benda til. Benda til. Gera. Gera. Þakk. Þakk. Hoppa. Hoppa. Brut. Brut. Fota. Fota.
Baðherbergi. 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 Sent. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Bjóða. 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 Skáldskapur. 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 Framleiða. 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 Snjallt. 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 Ljótt. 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 Núverandi. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Baðherbergi. Baðherbergi. Sent. Sent. Íttu á. Íttu á. Bjóða. Bjóða. Skáldskapur. Skáldskapur. Framleiða. Framleiða. Snjallt. Snjallt. Ljótt. Ljótt. Núverandi. Núverandi. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Fylla. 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 Hátíð. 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 Tónlistarmaður. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á.
Skiftast á. Fest. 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 Elskaðir. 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 Jörð. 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 Frjósum. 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 Bráð. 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 Píanóleikari. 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 Fylla. Fylla. Hátíð. Hátíð. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Skiptast á. Skiptast á. Fest. Fest. Elskaðir. Elskaðir. Jörð. Jörð. Frjósum. Frjósum. Bráð. Bráð. Píanóleikari. Píanóleikari. KM. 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 Kór. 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 Vitur. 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 Suðurhluta. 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 Mála. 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 Vandræði. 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 Nema. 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 Keisari. Keisari.
Keisari. Keisari. Grínisti. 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 Vaskur. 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 KM. KM. Kór. Kór. Vitur. Vitur. Suðurhluta. Suðurhluta. Mála. Mála. Vandræði. Vandræði. Nema. Nema. Keisari. Keisari. Grínisti. Grínisti. Vaskur. Vaskur. Umslag. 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 Endurnotkun. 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 Þreyttur. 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 Heiðursmaður. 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 Stúdíó. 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 Prósent. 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 Bókasafn. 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 Dagatal. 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 Skin. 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 Telja. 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 Umslag. Umslag. Endurnotkun. Endurnotkun. Þreyttur.
Þreyttur. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Stúdíó. Stúdíó. Prósent. Prósent. Bókasafn. Bókasafn. Dagatal. Dagatal. Skin. Skin. Telja. Telja. Kenna. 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 Ytri. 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 Aðdáandi. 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 Stöð. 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 Þjálfari. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ráðgáta. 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 Máttur. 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 Festi. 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 Vel. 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 Kenna. Kenna. Ytri. Ytri. Aðdáandi. Aðdáandi. Stöð. Stöð. Þjálfari. Þjálfari. Ein leið. Ein leið. Ráðgáta. Ráðgáta. Máttur. Máttur. Festi. Festi. Vel. Vel.
Aska. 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 Samfélag. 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 Efni. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Borga. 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 Leið. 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 Höfund. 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 Hvergi. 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 Hliðið. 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 Niðurstaða. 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 Aska. Aska. Samfélag. Samfélag. Efni. Efni. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Borga. Borga. Leið. Leið. Höfund. Höfund. Hvergi. Hvergi. Hliðið. Hliðið. Niðurstaða. Niðurstaða. Stormur. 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 Hörmung. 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 Kennari. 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 Tegund. Tegund. Tegund.
Tegund. Klárt. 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 Þó. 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 Metra. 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 Æðislegt. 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 Gleðinlegur. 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 Endurvinna. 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 Stormur. Stormur. Hörmung. Hörmung. Kennari. Kennari. Tegund. Tegund. Klárt. Klárt. Þó. Þó. Metra. Metra. Æðislegt. Æðislegt. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Endurvinna. Endurvinna. Lögfræðingur. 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 Hugur. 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 Áhrif. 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 Sæti. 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 Hægur. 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 Námskeið. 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 Sérstniðin. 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 Fána. Fána.
Fána. Fána. Skrifborð. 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 Hraði. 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 Lögfræðingur. Lögfræðingur. Hugur. Hugur. Árið. Árið. Sæti. Sæti. Hægur. Hægur. Námskeið. Námskeið. Sérstniðin. Sérstniðin. Fána. Fána. Skrifborð. Skrifborð. Hraði. Hraði. Einfalt. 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 Svindla. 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 Bekkjarfélagi. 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 Alþjóðlegt. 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 Einmana. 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 Skrifstofa. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skipstjóri. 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 Auka. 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 Árstíð. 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 Einfalt. Einfalt. Svindla. Svindla. Bekkjarfélagi.
Bekkjarfélagi. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Einmana. Einmana. Skrifstofa. Skrifstofa. Skammast sín. Skammast sín. Skipstjóri. Skipstjóri. Auka. Auka. Ástíð. Ástíð. Leiðtogafundi. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Sjálfstæði. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Eyðileggja. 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 Banka. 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 Blindur. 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 Byssu. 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 Umönnun. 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 Kex. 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 Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Í uppnámi. Í uppnámi. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Bankaðu á. Bankaðu á. Eyðileggja. Eyðileggja. Banka. Banka. Blindur. Blindur. Byssu. Byssu. Umönnun. Umönnun. Kex. Kex.
Látt. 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 Útsýni. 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 Demantur. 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 Skófur. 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 Erfitt. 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 Heill. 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 Björt. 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 Fótbolti. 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 Gangstétt. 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 Á. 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 Látt. Látt. Útsýni. Útsýni. Demantur. Demantur. Skófur. Skófur. Erfitt. Erfitt. Heill. Heill. Björt. Björt. Fótbolti. Fótbolti. Gangstétt. Gangstétt. Á. Á. Sjó. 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 Verkfall. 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 Halda. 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 Frelsi. Frelsi. Frelsi.
Frelsi. Sal. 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 Fjársjóður. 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 Sérstakt. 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 Pop. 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 Hlutfall. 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 Svæði. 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 Sjó. Sjó. Verkfall. Verkfall. Halda. Halda. Frelsi. Frelsi. Sal. Sal. Fjársjóður. Fjársjóður. Sérstakt. Sérstakt. Pop. Pop. Hlutfall. Hlutfall. Svæði. Svæði. Keðja. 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 Góðgerðarstarf. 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 Fara. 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 Veðurfar. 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 Gjöf. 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 Ennþá. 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 Hitastig. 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 Frí. Frí.
Frí. Frí. Frekar. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Keðja. Keðja. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Fara. Fara. Veðurfar. Veðurfar. Gjöf. Gjöf. Ennþá. Ennþá. Hitastig. Hitastig. Frí. Frí. Frekar. Frekar. Nú þegar. Nú þegar. Menga. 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 Því. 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 Bátur. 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 Baka. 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 Hált. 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 Kvöldmatur. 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 Leyfa. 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 Stríð. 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 Vöxtur. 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 Sauðfé. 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 Menga. Menga. Því. Því. Bátur.
Bátur. Baka. Baka. Hált. Hált. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Leifa. Leifa. Stríð. Stríð. Vöxtur. Vöxtur. Sauðfé. Sauðfé. Hjarta. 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 Heilsa. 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 Mikið. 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 Fagna. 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 Stíl. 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 Hestur. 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 Títill. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Heila. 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 Léttvæg. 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 Hjarta. Hjarta. Heilsa. Heilsa. Mikið. Mikið. Fagna. Fagna. Stíl. Stíl. Hestur. Hestur. Títill. Títill. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Heila. Heila. Léttvæg. Léttvæg.
Austur. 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 Átt. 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 Vindur. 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 Pennavinur. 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 Peta. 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 Klientur. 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 Vissulega. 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 Gröf. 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 Allen. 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 Austur. Austur. Átt. Átt. Vindur. Vindur. Pennavinur. Pennavinur. Berg. Berg. Beita. Beita. Klientur. Klientur. Vissulega. Vissulega. Gröf. Gröf. Allen. Allen. Flugfélag. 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 Athöp. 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 Tapa. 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 Strand. Strand. Strand.
Strand. Dýrst. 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 Hvorki. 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 Kvitu. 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 Kera. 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 Fylgja. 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 Sjúklingur. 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 Flugfélag. Flugfélag. Athöfn. Athöfn. Tapa. Tapa. Strönd. Strönd. Dýrst. Dýrst. Hvorki. Hvorki. Kvitu. Kvitu. Kera. Kera. Fylgja. Fylgja. Sjúklingur. Sjúklingur. Skíði. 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 Eigandi. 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 Veltu. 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 Fyrirgefa. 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 Trommur. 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 Múrsteinn. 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 Erlendis. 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 Fullkomin. Fullkomin.
Fullkomin. Fullkomin. Fortjald. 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 Flucht. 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 Skíði. Skíði. Eigandi. Eigandi. Veltu. Veltu. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Trommur. Trommur. Múrsteinn. Múrsteinn. Erlendis. Erlendis. Fullkomin. Fullkomin. Fortjald. Fortjald. Flucht. Flucht. Skrimsli. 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 Skemmtun. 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 Kerfi. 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 Heiðarleiki. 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 Silfur. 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 Tré. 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 Meðaltal. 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 Dalur. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Vísindaleg. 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 Skrimsli. Skrimsli. Skemmtun. Skemmtun. Kerfi.
Kerfi. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Silfur. Silfur. Tré. Tré. Meðaltal. Meðaltal. Dalur. Dalur. Áhrifamikill. Áhrifamikill. Vísindaleg. Vísindaleg. Turn. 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 Kostnaður. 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 Ís. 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 Byggir. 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 Hverfa. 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 Byðja. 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 Ákveða. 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 Andaðu. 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 Avenue. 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 Umferð. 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 Turn. Turn. Kostnaður. Kostnaður. Ís. Ís. Byggir. Byggir. Hverfa. Hverfa. Byðja. Byðja. Ákveða. Ákveða. Andaðu. Andaðu. Avenue. Avenue. Umferð. Umferð.
Flug. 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 Flytjanlegur. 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 Rött. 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 Reglulega. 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 Draugur. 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 Staðreynd. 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 Lána. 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 Mínus. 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 Orsök. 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 Strax. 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 Flug. Flug. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Rött. Rött. Reglulega. Reglulega. Draugur. Draugur. Staðreynd. Staðreynd. Lána. Lána. Mínus. Mínus. Orsök. Orsök. Strax. Strax. Aðskilja. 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 Sofandi. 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 Tól. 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 Setning. Setning. Setning.
Setning. Athuga. Dýrmætur. Ljúga. Hlut. Meðal. Aftur. Aðskilja. Sofandi. Tól. Setning. Athuga. Dýrmætur. Ljúga. Hlut. Meðal. Aftur. Sterkan. Dómari. Mannfjöldi. Bambus. Útskýra. Rigning. Verski. Borgarstjóri.
Borgarstjóri. Borgarstjóri. Kaffihús. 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 Vestur. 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 Sterkan. Sterkan. Dómari. Dómari. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Bambus. Bambus. Útskýra. Útskýra. Rigning. Rigning. Veski. Veski. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Kaffihús. Kaffihús. Vestur. Vestur. Belti. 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 Leiða. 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 Skipulag. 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 Hreyfing. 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 Vináttu. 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 Setningu. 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 Útlendingur. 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 Reynsla. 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 Guð. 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 Hótel. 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 Belti. Belti. Leiða. Leiða. Skipulag.
Skipulag. Hreyfing. Hreyfing. Vináttu. Vináttu. Setningu. Setningu. Útlendingur. Útlendingur. Reynsla. Reynsla. Guð. Guð. Hótel. Hótel. Flóð. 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 Til. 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 Meðlimur. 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 Ótrúlegt. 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 Raflaða. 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 Póstkort. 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 Tímaritið. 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 Fjórðungur. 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 Mæla. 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 Inni. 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 Flóð. Flóð. Til. Til. Meðlimur. Meðlimur. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Raflaða. Raflaða. Póstkort. Póstkort. Tímaritið. Tímaritið. Fjórðungur. Fjórðungur. Mæla. Mæla. Inni. Inni.
Dómi. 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 Herra. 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 Kjúklingur. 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 Heppni. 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 Gosið. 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 Bundin. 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 Rust. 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 Spegill. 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 Önd. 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 Ford. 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 Dómi. Dómi. Herra. Herra. Kjúklingur. Kjúklingur. Heppni. Heppni. Gosið. Gosið. Bundin. Bundin. Rust. Rust. Spegill. Spegill. Önd. Önd. Ford. Ford. Saga. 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 Þögn. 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 Busta. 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 Uppspretta. Uppspretta. Uppspretta.
Uppspretta. Aðgerð. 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 Mið. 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 Tilgangur. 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 Ráðleggja. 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 Munur. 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 Brenna. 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 Saga. Saga. Þögn. Þögn. Busta. Busta. Uppspretta. Uppspretta. Aðgerð. Aðgerð. Mið. Mið. Tilgangur. Tilgangur. Ráðleggja. Ráðleggja. Munur. Munur. Brenna. Brenna. Tefja. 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 Renum. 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 Átak. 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 Uppskeru. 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 Verða. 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 Heimurinn. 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 Óhreint. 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 Flugmaður. Flugmaður.
Flugmaður. Flugmaður. Ræðu. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Tefja. Tefja. Renum. Renum. Átak. Átak. Uppskeru. Uppskeru. Verða. Verða. Heimurinn. Heimurinn. Óhreint. Óhreint. Flugmaður. Flugmaður. Ræðu. Ræðu. Hér að neðan. Hér að neðan. Dífa. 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 Kröku. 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 Menning. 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 Cross. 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 Leðtogi. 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 Ski. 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 Orka. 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 Brána. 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 Skipun. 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 Blöytur. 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 Dífa. Dífa. Kröku. Kröku. Menning.
Menning. Kross. Kross. Leðtogi. Leðtogi. Ský. Ský. Orka. Orka. Brána. Brána. Skipun. Skipun. Blautur. Blautur. Míla. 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 Hraður. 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 Alltaf. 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 Frábær. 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 Formi. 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 Visku. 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 Olusk. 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 Lua. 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 Fáir. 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 Skemmtilega. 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 Míla. Míla. Hraður. Hraður. Alltaf. Alltaf. Frábær. Frábær. Formi. Formi. Visku. Visku. Olusk. Olusk. Lúa. Lúa. Fáir. Fáir. Skemmtilega. Skemmtilega.
Stigi. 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 Tökkling. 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 Ásamt. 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 Alvöru. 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 Sannarlega. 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 Uppgötva. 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 Mótmæla. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Píramída. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Stigi. Stigi. Tökkling. Tökkling. Ásamt. Ásamt. Alvöru. Alvöru. Sannarlega. Sannarlega. Uppgötva. Uppgötva. Mótmæla. Mótmæla. Í gegnum. Í gegnum. Píramída. Píramída. Annað hvort. Annað hvort.